birthday. Sabi mo. Happy birthday to you. Blow. Blow. Sa'yo ko yung yan. Saan yung ilaw dito? Jo Marie, blow the cake and the candle. Nag-abala. Hindi pa nga nag-blow. Si Jo Marie, tsaka siya ba? Isabay mo na siya. Kasi ice cream man yan. Matutunaw. Jo Marie! Hindi ako mag-blow. Jo Marie, yan na, blow! Kayong dalawa na. Hindi, cake, ice cream kasi ba? Take a wish. 1, 2, 3, go! Blow! Ay, dalawa talaga. Mamaya wala pang happy birthday. Sabi mo meron si Jom Jom. Ayun.